Stacey Blythe ac prosiect yma o Llyfrgell Genedlaethol Cymru wedi ysbrydoli fi yn llwyr. Ces i defnydd yr archives i gyd, y gasgliad o bob llais a bob stori o amser maith yn ôl. Ac oedd gymaint i dewis o, ffindus i fe'n anodd iawn i dim ond dewis un. Felly gwaith fi wedi tyfu tipyn bach, ond oedd y straeon ac oedd y lleisiau, ac oedd y cymeriadau, fel maen nhw'n estyn mas o hen amser a siarad â fi. Felly mae 4 cymeriadau fi wedi gweithio gyda. Caradog, Cassie, Jenny a Mr Griffiths Jones o Canada. Straeon nhw wir wedi cyffwrdd fi, ac o'n i'n mwynhau y proses siw gymaint. Hefyd, ar ôl wneud y 4 can, nes i defnyddio clips o lleisiau nhw, a fi wedi trefnu cerddoriaeth newydd ar y laptop ar y studio digidol, a wedi creu piano track newydd sbon o dan y lleisiau, a fi wedi newid nhw o gwmpas i defnyddio rhannau fach a rhannau mawr, a wedi siapio yr holl peth gyda gilydd. Y 4 cymeriad yma, mae'n teimlo fel mae cysylltiad rhwngthyn nhw rhywsut. Felly mae hwn yn bodoli nawr, fi'n cyffrous iawn. Hefyd, ar ôl clywed yr atgofion o Jenny, mae hi'n siarad am Dylan Thomas. Ar ôl clywed hi, daeth barddoniaeth mawr mas am sut mae'n teimlo i edrych nôl a popeth sy'n pasio yn glwy, ac yn sydyn ni'n hen a ni'n edrych nôl. So, diolch o'r galon am y gwaith, ac fi'n cyffrous iawn rannu fy waith gyda chi. Diolch yn fawr. Oedd nhw'n mynd i Podsian oherwydd oedd nhw'n dlawd iawn. Llawer o blant yn bob tŷ, newch chi ddim beio nhw. Roedd pysgodyn bach yn rhywbeth yn well na'i gilydd ar y ford. Oedd rhaid neu rhywbeth i cael byw. Roedd un yn cael ei dal potsian yn yr afon coffi, boes Llansawel, ac ar ôl cael ei dal, roedd ei dad yn hala fe mynd dros y dŵr mas i Canada. Dwi'n cofio nôl yn y 50au, daeth person yma nôl i Llansawel, ac neb yn ei nabod e. Fe wedodd e wrthon ni pam oedd e'n cael ei gorfodi mynd dros y dŵr. Ei dad yn ei hala fe. Dwi'n cofio cerdded heibio'r hen plas gydag e, ac fe wedes i wrtho fe, sut fysei os rhywun yn cael gweld ni yn cerdded hanner can mlynedd yn gynt heibio'r plas. A dyna ei ateb e wrtho fi. My boy, I would dance on their grave any day.
O'n i'n un o 11 o blant ar y fferm fach fynyddig, cae Tudur, yn ardal Blaen Garon, tair milltir o Tregaron. Peth cyffredin oedd teuluoedd mawr pryd hynny, mae'n amser pan popeth da dwylo yn y tŷ. Roedd nifer o dwylo'n help mawr ac ysgol a chapel a chymdeithas ar ei mantes hefyd. Sut yn y byd y gallodd rieni ni yn cael digon o bwyd a dillad i blant i gyd, heb sôn am dim mwy, ond dyna fe. Oedd nhw'n tyfu popeth, bron byth yn prynu rhywbeth, oedd nhw'n gallu codi yn y tir, neu fagu mewn twg, a beidi a ffad. Tymaid o fwyd yn cael ei wneud gatre, fara, cymysg a chagen yn y ffôn wal. Rwy'n clywed naw resyti adeg crasi ac arogle hyfryd o torthau ffres. Dwi ddim yn siarad Cymraeg yn dda iawn, since we did not speak Welsh in the home. I did not learn Welsh when I should have, and I regret it since. However, I do like to hear the Welsh, and one of the biggest thrills I had in visiting Wales this summer was to hear the little children speak it. It sounded good. My father competed in all the Eisteddfods that he could with his englynion, and he won many prizes with them. I wish I could say some of them in the Welsh, because they sounded very musical, even to my Canadian ear.
We did not speak Welsh in the home. I did not learn Welsh when I should have, and I regret it. But one of the biggest thrills I had visiting Wales was to hear the little children speak it. It sounded in the Mambas. I knew him in the street as one of the bright boys of the town. I couldn't describe him. Your attention was concentrated on his face. I never connected him with anything angelic, not even his face really.